Kano onekiwa hase kaunti ya Narok bugwaka mbuya mono asomo rikyo mone bwikema ya Jubilee yo chorwa muitalel ole kentani gatia bari ao inse yikiame kyo banyar kwa bagwikirana gatia bari bakuriya ebirogo ao bakoragwa no yokuriye kergo kyo bwa MCA kurwase eward ya Kitutu Central gotoka se bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii niko baenekirie enkwana yabo gochase omogusi na komuboria aine kengwe sokyare kwerikia se kiame kyo erigo cha komubwata sia omusike Fred Matiang'i asiganga yayo kuriya hekerogo kyobare bwensa soba choryo banane mwakogocha nigo nkwireri bageri asimaraga yabona marita ngrukujo mheshimiwa Josephat Sungura oyo kuriye kero kyo MCA wa Kitutu Central Camp 2027 nigo tole igase account ya Narok ase twarenge kwana na rasmi gose kwa kerogo kyo secretary general wa Jubilee ase omuske Kenta oyo chikobo mu governor 2027 Narok na aso kwana nokoboko kwa president ito tuganyirete omusike Dr. Fred Okengo Matiang'i ase twarore muna into abagusi twarore ngaba Masai bamuire ngam Fred Matiang'i kwa o president wa 2027 nigo nko imisaba gusiba minto mwa space mwabeta county chagusi onde bwanse ora na maiga na kema minja yoko bwate sia Fred Matiang'i oyo ara wanta na ninkago chi tuna tutrenera iga ntuna abantu bagwanta onde bwanse yokorekana gusi gose Kisii na Nyamira okwanda against the president ito oyo to kumuntu manka kamu 2027 ndaga tokwera lingambu ya muno ase abarayi baito bonse biba Jubilee kenyengi maso usangirikana Naroko komogo boko oyo oromori kyo tubwe chama ya Jubilee ase ngenjo yemere muno obisi ya chaka iyi abekwenya nabo igo kongwa kambu ya muno asa abarayi babeto batokorire gasino babire mya kioni nabo igo no murayo ito oyo orenge president oyo rweto nando timote bono iganka Uhuru Kenyatta igonda getoko tabanga no turi maga ya Fred Matiang'i no turi maga yo burayi bwensi ba Jubilee na ende igongo saba abagusi bayimukirire igoro banyare gukora ebidi yo kwera ninse yabo ikiagara aba Masai baro baitabire nga ngubwatsi baro yo minto Fred Matiang'i ase sabari yaye yo kuriye kero kiriye kenene ko bo murayi bwensi igongoro kwa James Makoli inde the organizing secretary for Jubilee Party ase account yetu ya Kisii igo tuacha Thanksgiving ceremony yo mheshimiwa Ole Kenta aba Masai basokira so bonge go support mu murobo Ole Kenta nande bagokire ibagairudye bose gete na se party ya Jubilee bagokero mheshimiwa Matiang'i yo kuburi kero kyo president bonsi 100% batabire bari maga yahe asamba lye tangoro ku Joseph Boboge ndo bonjari bo Yakubu omwe MCA ganyerete ase ko kero kya bo Yakubu ode toko te baba Masai baitobia bono batoka libishire bya na Nyasaye bwanjiro bwatirerire ase njo Matiang'i abwate